Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, хәду ззаабауа арадио азырҩцәа. Ақыҭ бзазара радиопрограмма шәаазӡырҩы. Ажьар Ҳараз хәшьарда цӏуата йалу, ауи амадзаква бзита йрыхьагӏвасу Албыргӏан қыт Пщмахваргӏа Мурадини Маиори ртгӏачва ари ауыс баргвырата йапщылу йамрахӏауата, зныкӏ йызлагаз ауыс уахьчӏвалагьи дахӏврала йнадырдзитӏ. Албыргӏан совхоз апны ажьаква йырхьпшуата сквш бзидздза йынхаз Пщмахва Маиор асовхоз дангӏакъвыцӏхгьи ари бзи йылбаз ауыс рыгьа дыгвапынгьи йапшра ртахъхатӏ лхъапщыла Мурадини лари. Анхара йачӏву ахъацӏи пхӏвыси агӏщара рымдыруа, йызлагаз ауыс хъахӏаракӏгьи шрызгӏанагуаш йазхъарцӏауа йджвыквырцӏатӏ рхъатачӏв уыс. Агӏвычӏвгӏвыс йызгӏвадара йасабапу ажьа жьыла ртгӏачвагьи аладыргалуа акӏвымкӏвагьи, акыт абзазагӏвчвагьи асанаторийквагьи йдтрыхвгӏитӏ. Бзиа диетическа ажьы, ахәыҷқәагьы, адуқәагьы, иазқәугьы, зессырхазгьы бзиоуп ажьы. Маиор, ари аусба алышьҭара аиҩа џьара зныгьы игьбызгӏамима? Зны шәус шьҭамцауата, зны баргәырақәак шәаҿашәауата, бгәы каҳата зынгьы бгьамчпасма? Мамоу, мамоу. Наҟ зегьы сҭахып, бзиа избеит исырҳаныс. Рыԥхьаӡара иалабырҳаныс бнарҭаххума? Ауаса шьҭа рыԥхьаӡарагьы иаласырҳаныс исҭахып. Асабиқәагьы ааҳцхрааит, ҳвнукқәа. Игьбаргәума арҭ урхьԥшныс, иаҿиа раҳа ирҭаху? Ӡы рымазҭын, ирфуш рымазҭын, ауаҩацала инахәума, момкәа даҽагьы кара ашьҭааиуа? Иҭҳәеит, ари напыла ҭҳәеит, ауаа анхоз ас аартны инапыламыз, инала техникала иҭырҳәон. Ара зымгӏва напыла иҭбара аҭахын. Шьҭа напыла, напыла иҭҳәеит, ӡы напыла, есқьы ираҳҭеит, ӡы раҳҭеит. Афаҵәқәа рҟны раҳа бзиа рбауаи, ацәа акәма, агәаӡа акәма, нарҭыхәума? Ацәа бзиа рбеит. Бзиа рбеит аԥхын лаҳәра аиӡа. Бзиа рбеит аԥхын лаҳәра раҳҭеит. Ауи иаашхит, ирзаашхит, уи. Ҳхәамцара ирзаашхит. Анарҭыхә бҩыҷкәынқәа арс изҭашәҵауа, иаҿиауа? Ауат рымгәанҽыҭа инҭаҵәуангьы зыкы аҿыхра аҭахым. Ауи ахъазла иҭаҳҵеит, ауи аҿыхра иҭаҵәуан. Ауи изларысабапиа? Ну, рԥыцқәа ирысабап. Зԥыцқәа духауа арҭ, ауи иаҿыхра аҭахым, ауи ахъазла аԥыцқәа духакәын, бзиа егьзычахон. Ауаса иҭаҳҵеит, иҭар. Иалгакәынгьы нарҭыхә шаҿаркуа иҭаҳҵеит, анарҭыхәгьы ирфеит, абыӷәқәагьы иаҿыхт иҭаҵәа. Маиор, арса ажьаҷкәын иҭаҵәоу баԥшрыкәын, ибгәынҩашма уи, карахьума, имлашьума, ишԥабдыруа уи? Иудырит, ажьа инашхеиасын. Алахь ақәума аҩыҵәҩыс иаԥш? Шьҭа, шьҭа. Алахь ақәнаҵеит. Аҵыхәан иааудырит, иахьу, сидоу, зни, гәыр рылаҳҵалеит, имчмазаҩхара ахъазла. Вакцина рылаҳҵеит. Геморрагическая и миксоматоза ҳәа иаъап. Иқәнаҵәахьеит ажьа, иаарылалеит ауахә, ӡык аанымхауа, по 30, по 20 голов анԥсуа шаҟа, уи ԥшқәамхап. Ауи ахъазла ирылоумҵакәын. Ауи ахъазла уи агәыр рылаҳҵеит. Ажьаҷкәынқәа ахәыҷқәагьы рылаҳҵом, адуқәа ирылаҳҵеит. Ахәыҷқәа аиан иҟаӡаҵоу, иҟаӡачауа уи аиан аҟны ирықәлеит ауи агәыр ирылаҳҵаз. Ауи ахшыхҵеит, ахш ирцәауа. Ацатка анҳчԥара, 45 дни ҳчԥеит, ацатка анҳчԥарагьы ҳалагеит, ауаса ахәыҷқәа ирылаҳҵахит, ауи ахш. Цымызк ишьра, цымызк кыԥхьаӡагьы зны ирылоуҵар аҭахын. Аӷныла цәа, аԥхынла цәаиӡа, ауи акәымкәагьы нарҭыхә, ячмень, овес бзидздза избауа ажьаҷкәынқәа, ачкагьы аԥыцгӏаишьа иасабапу анарҭыхә быгӏвқәагьы гьрыгдырхум. Лъапкъ-лъапкъла йахъыхаҵыху ажьақәа дасузлагьи йара алкӏгӏараква амахпӏ. Ауатгьи бзита йыздыруа апшвымаква тшаквдыргӏапсуамцара йынкъвыргитӏ. Ажьгьи ихаҳахара, идухара ахъазла, ацәагьы шырзыԥшҵышьҭхуаш аҳаҭырла. Новозеландска аҭаҷкәымқәа. Арҭ ашкәакәақәа ауеи? Злымҳақәа қәиҵәақәоу ауат калифорнийска. И бабочка ҷкәымқәа ӷраҭ иҳамап, шиншилла ҳәа асерақәа, ауат раҳа выносливап, ауи асерақәа, иақәиҵәақәеи арҭ раҵкыс ари новозеландскақәа. Ауат рыҵа иҟаиаҳап ауеи? Архьԥшра. Ну, зҳәагьы икьарыҟам ашиншиллақәа рҵеиԥш. Арахь арҭ рыҵа ислабап. Ара сԥшит ачкӏа ҷкәынқәагьы, арса ҳаҟәҽыҭ иҭаҵәап. Аҵәа ичкӏа зырфара заҭаху? Џька рымфаркәан ахәқәа аакыдҵеит, ахәқәа ԥшӡахара ахъаз џька рфара аҭахып. Иаргьы бзиҭа иарччеит, џька рымфаркәан изчушам. Ансимшы џька рфара аҭахыт, ауи иҭаҵәап. Ауи дырбзиеит, иаҿыхеит. Ажьанҟәцара апны фаҵәыла йыртахъу науырхъауа, йъагӏвну ахӏауа цкьа азлара йахъазымкӏва, ажьаква рахъшахъыцӏрагьи магӏан ду амапӏ. Йхвыцдзакву асаби пшкаква рапш йрыцӏу ачва щардала йупсахра атахъыпӏ. Ажьа дуквагьи урхьпшлара атахъыпӏ, йырчӏвым ажьа хвыцква зарар шддымрадзуш. Ажьа ачвагьи пкъырти датша дерти амамызтын, йназахвуа, апхъахькӏьала ахъылпакви хъамкви гӏалызхуа щардагӏвыпӏ. Уахьчӏвала Ԥшьмахәаргӏа рыжьаква ъагӏвну йанхьшвашвахъу йзырпхауа хӏакв алачпапӏ. Ауаса апшвыма ауыжвгӏанчӏви рпхагаквала йадигалхырныс йгвыгъапӏ. Ашвырква зҭырхыз йымцыру атарачкӏвынквагьи агӏвба адихӏвалитӏ, швычкӏвынкӏгьи гӏайтхитӏта, уызгӏвымсхыз ажьанкъвгага гӏалцӏитӏ. Албыргӏан совхоз данынхоз майор, область депутаттагьи агӏсквша гӏвызшӏытракӏ дынхатӏ, ауыгьи лынхаща бзи йгӏарбаган. Ауи лхъапщыли лари ргвчӏагӏвра, рыцхӏагӏа йалашваз агӏвычӏвгӏвыс цхърагӏара йзыгӏаныршара рбзазара йазшӏыдгапӏ. Ауи апшта Апсны айсрагӏан хӏреспублика йгӏаргыз цхърагӏара хъацӏакырта зтахъыз ауагӏа йырпылыз, йырцхърагӏаз йрыуан. Абхазиа аисра анаҟаз аан, иааин беженццәа ауаақәа инарахәа, ӡәы-ҩыџь, арҭ цәҩы инаӡон, аӡәгьы гьнеимахуазт. Ҭаацәакызма? Ҭаацәак иацыҭа шьҭа. Ҩыџь инарахәт, хҩыз инарахәт. Иаашьардаҳәыз. Ари ншьардаҳәха инармахә асҟан ари дрыниат ауаҟа автобусла излааргаз аԥны. Дрыниан, абар, абар, дааит, иназахәаша рҳәан, вес аацаԥшт, ауаақәа ишьардаҭа игылан. Драаны, аҵәижьҭеи араҟа ирҭиуа аҵәижьҭеи ҳәа данрыдгыла асҟан арҭ аҭаацәа ааҭахан автобус иҭаҵәап. Драаны, шьҭа инауахәп арҭ анырҳәа асҟан иоуп иаасахәп иҳәа зынла. Иааит, дзаҵәызгьы сымдыруаҭа, ҿаҳәаҭа, рвешьқәа рымаҭа, иаҿкралтырҭа, асаби рҩаза ҷкәынқәагьы рымаҭа, ахәыҷқәагьы, рԥҳаҷкәынгьы, ахәыҷк дырцҟьылгьы, на, Гәмиса ҳәа хәыҷк дырцыны. Ауаса иааин, ҭаацәак аԥшҭа аамызкума ҳунаҩа иҟан. Арҭ хәыҷӡаҭ иааин, сҟәшыкгьы наӡан, уже день рождениақәагьы иаҳчԥахт, ауаса уажәраанӡа иҳашьҭаныҟәеит. Бзиа ҳабаҟеи. Ианцахуаз шәԥалатә? Ианцахуаз иҵәыуамца ицахт, ара ҳаишьцан. Асамԥарҭҳагьы даҟан, ауигьы бзиа лбон асабиқәагьы хагьы. Ҭаацәак ҳацымаҵауан ара аԥны, ара ҳмаҵауан, ҳацчун. Уахьчӏвамшла шәышьҭаныҟәома, Аԥсны шәцома, Ҳашьҭаныҟәагьы акәымҭа, аӡын иааит, ааԥын иааит, егьаҿасуам. Шьҭа ҳашьҭаныҟәеит цәгьаҭа аԥхызга ҳаргьы. Шәа шәцахьоума? Ҳаргьы ҳцеит, саргьы сыҟан, уа мызкы сынхат. Ауат рыԥны сыҟаҭа, мандаринрыла иаахызгауа, исҭиуа Ԥсоу аԥны. Ауаса ҳанхат. Сидрума ҳцеит, ҳҽаҳԥшьит, ҳабабеит. Ауаса бзиа аабеит. Ԥшьмахәаргӏа Мурадини Маиори йацбзаз ауищтара сквш 50 ҵитӏ. Ауат дара рыԥшьыгӏв сабичва 14-гӏв гӏархъшахъыцӏхтӏ. Ауатгьи хвыцта агӏгӏвы гӏарыцӏагылитӏ. Арат ахвыцквагьи ргӏакӏвыршара, ркыт бзи йырбауа анхара йачӏвыта, уысхара йачвымырхӏауата йшгӏадзындыргылуаш йащтапӏ. Ҳҽаазырны ҳачԥеит рус. Зны рахәы ҳарҳәеит, қәҿиарагьы ҳаазаат, агангьы кәтол ҳазун, уаҵәҟьа ажьа. Анхара шәадкылап ианакәызлакгьы. Иучԥоша уашт. Унхошәызтын иучԥош иаҳурҵысуашт анхара. Уажәы апрограммақәа ацҵеит. Уи Аллаҳ дырзыразхеит, инцәахозгьы ҳарцхраит, изҭаху дырзырчԥеит, шьардаҩы шәзаашьҭырхуаша. Мышкы архъа зхамло егьцом. Сқәыԥшрахьгьы иҭасит, сыздыруама. Ауат сырхьԥшит, ацәа раҳҭеит, внук сахәеит, схъалеит, исырбеит. Адгьыл бзиа избауа, ауи ауагӏаква йрыуоу Ԥшьмахвыргӏа Мурадини Маиори уыскӏгьи хъачвамщара гьазырымчпатӏ. Ауи йайхӏахугьи йыздгыллакгьи йзапшуысызлакгьи апны адаҳәраква рымапӏ. Ауат адаҳәраква рылзыршауагьи акъальаквшвари ргвымчӏвари ракӏвпӏ. Хәыжәԥшала уанашьит шьымҭала инџьыгь, иаҭаҵәеит акәарла икаркаруа бабыгә. Убаҭаҳа ҳара урамқәа рҭыбаара, анҵрала сгәы иҭазлуш сара салбраат. Убаҭаҳа ҳара урамқәа рҭыбаара, анҵрала сгәы иҭазлуш сара салбраат. Абзазара амҩа зџьара сагаракәын, сузааихны сақәжәажәеит среқыҭа лбраан. Сабиҟа агара сбалиӷра арыԥхьаҩ, уасшдырра аргәышхәаҩ сара салбраан. Сабиҟа агара сбалиӷра арыԥхьаҩ, уасшдырра аргәышхәаҩ сара салбраан. Уа уԥшӡара, уа уԥшӡара, ҿырԥшыра гьазсауам, уа ухъара, уа ухъара, сгәы егьықәҵуам зынгьы. Иузсымоу сбзиабара, сынҵра иабзиабарап, иауразт унҵра ԥшӡа сара салбраан. Иузсымоу сбзиабара, сынҵра иабзиабарап, иауразт унҵра ԥшӡа сара салбраан. Абашҭа айсра ду апны ҳкъраль ауагӏахъаква йгӏатыргаз айгӏайра ари амш гвыхьрагьи агвыргъьара алацквагьи апщылапӏ. Ауи Россия атгӏачвипхьадза йазсакъуа йынкъвыргауа агвы йахъмаштылрапӏ. Ауи хӏара хӏдызкӏылуа, ухӏама йгӏайуашта хӏызчпауа акӏвпӏ. Асквш 1945 маи амщтахь ййыз абанпараква рыхъазла айгӏайра асолдатква рорденкви рмедалькви рабашта йазрымаз абзибара, рхъацӏари рфырри йаквшахӏату йахъазымкӏва йымчвуа амца акӏкӏара йаквшахӏатпӏ. Абанпарата йгӏадзынгыллакӏгьи айгӏайра гӏатызгаз ахӏбачва зынгьи йгьырхъаштылуашым. Хӏабадучва зышьаҭа щтарцӏаз ацӏасква пӏатӏу рыквхӏцӏауа йынкъвыгӏгарныс, йтлапӏу хӏветеранкви атыл анхагӏвчви закӏылагьи йбжамкӏва йбзазарныс ахъазла йхӏылшауа зымгӏва хӏчпарныс хӏборчпӏ. Ари айсра жьыхьыда апны хъацӏара йылата дайсытӏ, йцри қыт, йабашта, йуагӏахъа йхчауата, орден, медаль щарда йыматагьи дгӏахъынхӏвыхтӏ, уахьчӏвала адуней йыквхым, нышвта йыквбамбита йзалыргӏатӏ. Абашта айсра ду аветеран, зцри Къазма псыхӏва Тӏапӏанта кыт рпны айсра амщтахьгьи абзазара гӏащтӏыхра къару дула йадгылыз Тӏыкӏва Мухӏамад. Уахьчӏва хӏрадиопрограмма апынгьи ауи йыла йыцсыз йгӏагвалашвахраквакӏ йдхӏыркӏитӏ. Са 12 шықәса реиҳа снамӡаскәа сасын алгажәқәа срыцны, Кабачок зырҳәоз испрара рхахь рахә хьчауа салагат. Мураткәа Вадаӷаза зырҳәоз, Быџь Билал, Наԥш Мҳамаҭ, уа срыцны сҷкәынҭа уама, арахәқәа рзаахны сара қәабжьҭа срыцхраауа, уасамца иаамызӡат уама. Уажәы салгар сынхомц, уа хшҭа згауа салагат, уа сааихын, уа аҵыхәан қәыԥжра ҳцан уама, Георгиевск рпны ара қәыԥ ҳажуамца, қәыԥ шҳажуаз аисра ҳалагат, егьит рҳәат, аисра шәыргушт, егьиуашт рҳәат. Авоенкомат ишәызҿырҭит, авоенкомат ҳааит. Ҳааин отправить ҳарчԥан, ҳаахындырҳәыхт, ҳрымгауа, шәцахт, аповестка шәазыԥшы рҳәан. Ҳааихыз повестка шьҭан ҳхынҳәын ҳаҭацахт. Мышкы, суҭак аԥны ҩан ҳанцоз аан, Черкесск ара ҳҭыҵуан, авоенкомат иҳазҿырҭуа. Уасамца иаҳҟыҿны ҳгьамыхәа, Муҳаммад, ҳаҷкәынцәақәа, ҳныбжьашәақәа, Саҳаҭбеи, Ҟалмық Салтан, уаҵәахәан, Мармҟәыл Башьыр, Иуан Қьмал, ауат ҳацыҭа ҳасын, уаама, аисра заявление ааҩуеит, авоенкомат ҳцан. Ауи иаҳҟыҿын ҳгьааихуам, ауи иҳажәга ҳҳәан. 17 шықәса шьҭи мызкы иҳацырҭамкәа саисра сцат, зымҩа рыҵых сыҷкәынта. Аисра ҳцан, кавалериа срыланагат, конная артиллериа. Пушка 45-ка ҳаман, анамыца атанкқәа ҳреихсуа, егьи уаҵәахәан 57-миллиметровая пушка аҳарҭан. Пушка аҳарҭан, апушкала танкорезқәа ҳреихсуан, уаама, танкорез ҳәа иаԥхьон. 600 метр, уаама, пробивать иаҳчԥон атанкқәа. Ауаса анцәа Ростовски область ҳҭыҵын, почти Калининская область, уаама, ҳаисрыгьы ҳахынҳәыхыргьы ҳцахыргьы, ауаса анцәа Калининская область ҳалаган, и район Берлинӡа ҳаисуа ҳцат. 28 апрель 45 год сықәхан, 17-18 километр ҳасҭахыхымкәа Берлин сыназрыс, агоспиталь сыҵашәан, агоспиталь цымызк сыҵан агоспиталь. Госпиталь схәыҭа сҳарҭаҭа. Шәабжак ара аабат, уаама, аисра, шәабж, уаама, город шьарда аҳкыт, нымыца шьарда ҳарҟәаҟәауа, уаҵәы уалагата город Гольдап, Германиа ҳцат. Гольдап аԥны рыҵа шәабж ҳазаб ҳабат, уаама, уи Восточный Пруссиа. Гольдап рԥынгьы ауаагьы, сҳәап, уаама, ари ҳасын дыра река Неман ҳхыст, Висла ҳхыст, ҵыхәан Одер ҳхыст. Ауаҭ ҳахысқәаз, уаама, уаҭ Польша рԥны, Белоруссиа рԥны, шәабжҭа болото ҳаладырпапат. Шәабжҭа, уаама, уаԥны ҳааԥсат, уаама, иаҳфара ҳамамкәа, уахылагьы, ҽынлагьы, уаама, болото ҳала, аҳәынҵәа, ахьҭа цәгьаҭа, ҳҟьатамазҭа, уаама, уа город шьарда ҳкуат, уаама, город Молодечно ҳкыт, Конница ҳкыт, Гродно ҳкыт, уаҭ рхысх Белоруссиа ҳцан, Бобруйск, ҵыхәан Борисово, абраҭ ауаҭ ҳнарылсуанцәа ҳасын, уаама, Германиа ҳҭалт, Померания ҳаҭыҵхын, Восточный Пруссиа ҳцан, город Гольдап. Шәабжҭа укрепить шырчԥан анамца. Шәабжҭа, уаама, ицәгьаҭа, уаама, иаҳаисуан, уаама. Ҳара аԥхынла хәабжҭа, уаама, ҳаадыршәын анамца, шәабжҭа иаҳаисуан, уаама. Ну, уаса ӷныла рыԥсы алаҳхуан, уа срымџьалшәақәагьы шьардаҩгьы алаӡ, Польша рԥны далаӡ, деревня Дамино зырҳәаз рԥны Иуан Алиса иаба Қьмал ҳәа, уи уа далаӡ. Раҳа бзиаӡаҭа исымаз, дара первата наводчикта Репчун ҳәа Ставрополь дауаҭа дԥсылан, уи далаӡт, уаҵәахәаны уи Қьмал далаӡт. Уи амышьҭахь Мижев ҳәа наҩак, Мижев Нурдин диԥан, уаама, Меды ҳәа иԥхьон, иара Маџьид умазакы ихьӡын. Уи далаӡт, уаама. Уаҵәахәаны уи са наводчикта сынхон, уаама. Зынзаҵәык аисра салаган, салганҵ иара наводчикта сынхат, уаама, шәабыжь баргәын, уаама, хын схат, ҩан лёгкое ранение, уаама, азын тяжёлое ранение, уа сыман, уаама. Сарбарақәа игәымхамызт, шәабыж бзиҭ, уаама, са исызахаз орденгьы «За отвагу», первата «За отвагу» асырҭан. Уаҵәахәан орден Слава третьей степени асырҭан. Уаҵәахәан Отечественной первой, второй степени асырҭан. Са саахынҳәыхын, сааихын ара аԥны схәыҭа санауршьх, 6 месяцла иасын ара нхара дгьрымамызт. Библиотекагьы рымам, клубгьы рымам, заказәыгьы рымам, вес алтлат, аисра амшьҭахь аисра, аисрагьы лган шьҭа. Ауи сасын Тугиев Ҳасан ҳәа райбиблиотекаҭа ирсакәын. Ауи аисра ҳацаан иареи сареи. Иара са саԥхьа дааихт, уаама, связь дрыланы уи, уаама, связист, трубочист раҳҳәон, ҳа, иара сигналист. Подъём дасуан, отбой дасуан, сбор дасуан, уи еиԥш дмузыкантын. Ауи дааин сирцат, сирцан, столгьы аасиҭат, ҳәрымӡагьы аасиҭат, брошюра ҟәымгьы аасиҭт. Ара сааихын, уаама, цәгьарк дыҩнан дна. Конторшәа закә рыман, сыҷкәынқәа весаз скын, уи аацрыӡәӡәеит, иаацрыцқьан, организовать исчԥан, годк уа сынхат, организовать исчԥан уа абиблиотека, первый аисра амшьҭахь са саб ихызҵаз ара атапанта. Ауасамца секретарь совет ҳамам рҳәеит, араисполком аахалон, инструктор райисполкомгьы, зав райфогьы, зав сберкассагьы иаахалон, иаасзаҳалт, уааи рҳәеит, секретарь совета уалага рҳәеит. ирҳархара дҳауам, егьым, ҳа ҳаицхыраауашт рҳәан. Азма са собразование егьсымам, егьым, сыгьзынхушам сатәареип, егьым, сатәама, четыре класса образования ҳәа егьсымам, сатәама, иман секретарь иадгьы. Ҳа ҳаицхыраауашт, ҳәа уҳарбушт, ҳәа уҳардыруашт рҳәоуца. 29,5 года секретарь совета. Саарбарақәа игәымхамыз, шәабжьҭа ибзиҭа уама, сынхауан уама, шәабжьҭа сыргәаԥхауата. Араион хъаран, сакәан инҭыҵх, уа инҭыргахт, иҳабиргахт. Уи ахъала почётный грамотагьы, уҵәҟьа хԥа-ԥшьба почётный грамотагьы аасырҭат, премиа аасырҭат, уа зчорт рҽхәагақәа шьардата исымақәоуп уажәыгьы уамада. Уа сымцы салаган, уа кәту сымхьчазҭын, уама зооферма, птицеферма дсырхаз, уа хшҭа зымгазҭын, уа санымхагьы, санхалагьы сгәымха ҳәаҵәысгьы изымҳәат, иҳәарыцгьы, ианшарагьы аҭахымызт. Шәабжьҭа аҭажәқәа, алгажәқәа сырцхраауан, апенсиа ицақәушаз, паспорт ааҵызгушаз, уаҵәҟьа асаби ибақәа, аҭажә рыцҳақәа, уабжь сырцхраауан. Иа, бара иааиуан, уажәытә акәын асовет унбанхақәа шаранҭ иаасарҳәан. Асовет даирҟьеит абырнахараан, уи ан салагеит асырхушт. Са ажәытә са списокгьы спенсионерп сынҭаҳәа. Уасымца сааныҟәат. Шәара уахьҵәала адунеи иқәхым ҳветеран лъапа Тыкәа Муҳаммад иаагәалашәахрақәак шәрызӡырҩыт. Ақыҭ бзазара радиопрограмма ауыла иалҳаргеит. Ауи йадынхалтӏ ажурналист Хәына Фатима, абжьы арежиссиор Кубанов Ансар. Абзирақәа шәщардазтә.